Muka gua kayak Mamedi ya. Hari ini kita balang. Babak petualang. Gua telat. Gua gak ikut. Ada pegerangan si bini, saban hari begitu baik sih ah. Ada apa gerangan si bini? Saban hari begitu baik si lu mah ah. Gua kasih pantun nih. Kasih, Ba. Buah buni disayang-sayang, buah palem ditimpuk kena. Kalau bini mau disayang, kalau malam jangan pakai celana. Hei, jangan pakai celana, sekali aja lu diselepetin bocah. Ada pegerangan si perawan, saban hari begitu baik sih lu mah ah. Ada apa gerangan si perawan? Saban hari begitu baik si lu mah ah. Hei. Kasih pantun ya. Iya. Awan-awan si angku-angku, mukul beduk make batang singkong. Zaman sekarang perawan kagak ada yang laku sebab janda pada ngongkong. Hei. Eh deh, dimasukin gaang gimana itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Hei. Sekarang kita mau bikin konten baru, kayaknya mah konten balang ya. Baba petualang. Balang. Baba petualang. Peci gua, Bang. Kawanan nginget masa kecil dulu ya. Kayak gimana keseruannya? Dah saksikan. Oh, pasukan Japung Jarum banyak banget. Itu ada pendopo di bawah. Iya, pemancingan. Untung aku lahir di sini. Kalau tidak, tidak begini. Aku lahir di Indonesia, negeri kaya yang sangat indah. Indonesia, negeri tersayang. Jangan sampai direbut orang. Jangan sampai direbut orang. Nah, ini hutan bambu. Alhamdulillah akhirnya gua main ke rumah engkong gua. Ayolah. Balang nih, Bapak petualang. Dia mah gak bakal nabi. Poliar banget. Kan nggak habis ya lu. Gimana lu loncat? Jadiin tuh keren. Di dalam ya? Cetek Coba, Po, gue pengen tahu cetek cetek mana lu. Ini nyiwak, mukul beduk pakai batang singkong. Zaman Zaman sekarang perawan, perawan kagak jarang yang laku sebab janda banyak yang ngongkong. Oh. Ngongkong. Ngongkong. Lagi. Sebab janda banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita balang Baba petualang bersama Ipan. Yang katanya ada apa sih kawan? Saban hari begitu baik sih lu mah. Ledau. Gua mau mandi ah. Biarin bocah mau mandi kagak, lu Oh, mau iya. mandi nggak? Ngayar, Pak. Kali be kita nyari senggal yuk. Gua kebetulan juga mau mandi ya, gua kali mau nyari senggal apa berot gua dapet. Begitu. Nyari anak bambu ntar kita. Anak bambu rebung. Iya. Satu gitu deh, tawa mulu nih kayak penonton bayaran. Hei, sama krunya banyak, ada 15 kelurahan setengah. Oke, mandi gua. Nembak aja. Mandi wudhu. Coba. Ngapain dia? Gua minyak lu. Lu nggak nawa itu Gus Ladik? Ya, emang kita harus ngapain? Oh iya. Dek. Gua kagak bawa kolor. Nih, gua telanjang. Tuh. Iya. Selamat, kamu ngapain? Gua mau pakai celana banyak 17 lapis. Ini gua kondorin ada lagi. Ada yang ular terjadi. Dia mah panci petualang lihat. Eh, lu ngapain, Per? Hah? Ngapain lu? Oh. Nggak ada tujuannya. Ki, poh, lu kagak mandi? Parah bener. Kalau mau mandi, mahkota gua lepas. Itu. Lu nggak mandi, Dik? Den, mandi nggak? Ya. Tadi Ani udah mandi. Ini saya mau mandi lagi ceritanya. Oh, lu gatel kali. Ini apaan sih? Nggak level dia mah kena ginian Erik. Yang bener apa, Per? Barangan bae lu. Belum. Kalau jatuh baru. Karena gara-gara Kalau mandi gua buka mahkota, tapi malas banget buka mahkota sebenarnya. Gimana ya? Masa gua sendirian sih mandi? Ngaco aja. Salman ada, Pak. Salman Cuma dua. doang. Ah, iya. Udah pangsi belajar kuda-kuda, gajah-gajah. Kirain masuk nih, turut. Dalam nggak ya? Dalam kan, Pak? Enggak. ya gitu doang. Gue belum mandi. Mandi enggak? Hah? Mau pakai lana lagi, Mbak. Dia mau ke pangsi. Iya, kudu dibilangin sama bapak dulu. Gua mah pangsi mau cepet kering. Oke, Pak. Iya. Pangsi, pangsi beda, Pak. Beda. Sama udah. Iya Sama, kagak. sama. Sama udah Nih lu. gua mandi nih. Nggak nyebur nggak SK? Oh, lagi rekam. Let's go. Oke, hari ini kita mau nyoba mandi di sini. Berhubung bapak belum mandi 3 hari, jadi sekalian kali mandinya di kali. Bapak bawa sampo, Pak? Bawa. Oh iya. Nih ganti mandi, yes. Kalau Bang Denny mana? Ntar dulu gua belum make. Gua buka baju. Ini kisah di mana kita hidup di tahun 90-an. Dulu kita main di sawah, di kebun. Sekarang zaman globalisasi udah berubah. Kita mainnya di jalanan. Hai, bukan main. Ya begitu dah. Makin kemari zaman habis kita sawah, segala lapangan, bulakan kosong, bukan main. Kampung gua telah berubah menjadi jalanan besar, tempat gua bermain kecil lah habis dimakan zaman. Kepada kau pemerintah, bukalah mata hatimu. Kemana lagi gua bermain, mengisi cerahnya hari. Kagak. Iya dulu namanya kita kan main layangan di sawah. Sekarang mau main layangan di mana? Rumah mulu. Hah, naikin sedikit juga udah nyangkut di ano apa sih namanya, tiang listrik. Hah. Pohonan juga udah jarang. Rasanya kita asal tengah hari juga panas banget. Mau nebak kemana nyari tempat adem. Habis dah. Bulakan kosong udah pada digusurin. Kampung gua telah berubah menjadi jalanan besar, tempat gua bermain kecil. Oh, no, si Ipan kagak mau mandi, payah banget. Coba lu sorot. Lah ini mah Bojong Gede yang bener-bener top dah. Kalinya luas banget no. Buat ngoyor, buat mandi. Bisa, lu harus bisa ke kayak pemandian air panas gitu. Kemari gue udah puas ini gratis. Kemari nih, kemari nih. Enak kemari. Gue pengen mandi ini. Gua pernah bermain mengisi cerahnya hari, turun ke Kita balang. Di mana-mana. Gua salah. Gua nggak ikut. Lah, ini mah fakta, kong. Oh, loh. Kalau mau tahu mah. Dulu kita main di kali apa nan nyeralak dari giwingan, ya. Hah. Kita nyari udang, sepat segala di kali. Sekarang mana kali udah habis pada butek namanya. Banyak plastik segala tunggak. Kita juga mau mandi kalinya juga mau. Hah, kepiting juga udah suka. Kampung gua telah berubah menjadi jalanan besar, tempat gua bermain kecil telah habis dimakan zaman. Ayo jadi pengen mandi nih. Ngeliat bocah pada mandi, gue ikut mandi. Pak, ikut. Bocah mau main kemana? Yang ada pada main di jalanan gede, timbul jadi gangster, timbul jadi geng motor, berbahaya. Oke. Ya, emang begitu adanya sih, fakta namanya. Penggusuran di mana-mana demi kantong pribadi dilebok sendiri. Penggusuran di mana-mana demi kantong pribadi dilebok sendiri. Lu lebok dah situ. Kagak. Habis lagunya, kamu pulang dulu dah. Hehehe. 1, 2, 3, 4. Ayo, belum siap. Ayo. Singa nih. Aduh. Dijawab dilawan aja. Oke. Ayo, di mana nih? Ini sampai Tarik bawah. Ini gua. Sama dia. 3, 2, 1. Ayo, Pak. Kalah gua. Ya dia sendirian. Gua taruh sama tadi. Coba. Oke, gua istirahat dulu. Balang. Balang. Peci gua basah. Iya, Pak. Hari ini kita pulang gitu. Iya. Ayo, udah. Udah. Nggak prihatin. Gila ngos-ngosan gua mandi begitu doang. Di mana lu? Udah jam lima lewat dua puluh menit mau maghrib. Kita pulang. Pulang ke rumah. Emak masak banyak. Emak masak sayur pasir. Yuk ganti balik. Di sini 2000. Oh, udah. Tadi ada sini gua taruh. Oh, gua ambil kan banyak. Kalau sorean makan. Permisi. Hai Gayung, kita pulang Gayung. Bego. Bego. Di jauh-jauh ke Bojong ngapain telanjang? Sial, gue videoin. Kecil. Seger. Ada apa gerangan sih kawan? Bisa.